minuti, mi ha promesso di fare la brava. magnà.